ngwi pyaw ai kabu gara Hkrismat rai u ga law, ngu na, KBC mu na kyik hkai, ganghkau nsen kaw na amyu sha ni yawng hpe e shakram dat nngai law. Ya hte gaw, shada hkrum hkat yang, ngwi pyaw Hkrismat rai u ga law, ngwi pyaw kabu gara Hkrismat rai u ga law, ngu na anhte gaw shada da hkrum katut yang, hkrum hkat yang, shakram ga tsun chye ai. Kaja wa nga yang gaw, dinghta ga na hkam sha lam hku nga yang gaw, ngwi pyaw ai kabu gara ai ngu na, anhte gaw lam nau n nga. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai mungkan kaw e hkum hkrit myit, nachying kabu gara mai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring nngai. Kabu gara nga mu, ngwi pyaw nga mu, ngu na Karai Kasang shaman da ai ga re majaw gaw, anhte shada mung dai hku shaman hkat ai lam rai nga ai. Ya ndai Madu Yesu shangai wa ai ngu gaw, shangai ai si hkam na matu. Rai yang, Karai Kasang gaw shangai ra a ni, si ra a ni, ngu ai ga san gaw nga wa na re. Karai Kasang a masing gaw, shi gaw shangai n ra ai, si mung n nga ai, rai timung, shinggyim masha ni nan, shawng na Adam, Karai Kasang hpe n kam n sham ai majaw, nang teng teng si na, ngu ai, dagam kau ai shani kaw na, anhte gaw si ra mat ai. Dai si ra ai amyu gaw, Chyum laika kaw, masha langai a majaw ndai mungkan de e si hkrung si htan shang wa ai, nga na tsun da. Dai majaw ya, anhte gaw Adam hpe dagam det ai ten hta anhte mying n nga n dep ai rai timung, anhte shinggyim masha yawng a nli gaw Karai Kasang Adam kaw e kalang bang da sai. Dai kaw na anhte gaw gade ban prat law rai timung, Adam a n kam n sham ai yubak mara dagam dala gaw anhte kaw e hkan nang hkrat wa re. Dai majaw gaw, ndai Ningpawt Ninghpang daw ba 3 kaji 15 kaw, ning rai madat mara n kam n sham ai ni hpang de, num a amyu kaw na majan shangun dat na, ngu na tsun ai gaw, dai ni na ahkying ten hta shadang la sai n lawm ai, Hkawnsat Mari a hkritung kaw e, Chyoi pra Wenyi hte na um na sin byin nna, Mahte laika daw ba 1 kaji 21 kaw e, shi a amyu hpe e tinang a yubak mara kaw na hkye la na matu, Madu Yesu shangai wa sai. Dai shangai wa ai Madu Yesu na mying gaw Emanuela ngu ai re nga i, anhte yawng chye ai. Emanuela ngu ai, ngai nanhte hte rau nga nga na matu shangai sa ai re, nga majaw anhte gaw Hkrismat ten hta Madu Yesu shangai wa hpe e hkap tau, hkalum, hkap bawp, hkap bang rai na, anhte gaw shaning shagu galaw nga lam re. Rai yang, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe e hkap tau hkalum la nna, Madu Yesu hpe ma nngai hku sha mu nga n mai. Madu Yesu gaw ma nngai kaw na, gawng shingyan labyin, hpaji hparat, kunghpan galu kaba wa zawn, anhte n byin n tai mat ai rai timung, Madu Yesu gaw shinggyim masha kaw nga ra, lu ra, ahkaw ahkang, chyeju akyu ara mahkra hpe e woi awn nna anhte hpe e hkam la shangun na matu, anhte a matu shangai wa sai. Yubak lu ai ngu na yin la ai ni a matu shangai wa sai re. Dai majaw, anhte gaw, Yesu hpa majaw bai shangai ra ta, Karai Kasang hpa majaw bai shangai ra ta nga yang, anhte gaw n kam n sham ai aru arat, dagam dala aru arat, chyeju hkalut dum hprut ai aru arat tai mat wa sai. Dai majaw Madu Yesu gaw shangai wa na, dai dagam dala n kam n sham ai aru arat hpe e dan di na matu, anhte a matu shangai wa nna, si hkam ai, lup makoi ai, bai hkrung rawt wa ai ngu gaw, ndai aru asai gaw n si yang n mai lawt ai re majaw gaw, anhte dagam dala hkrum ging ai aru arat kaw na lawt na matu gaw, Madu Yesu gaw shangai sa nna, bai si hkam ai lam re. Dai majaw dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham sai ni yawng gaw, n kam n sham ai majaw lu ai yubak hpe, Hebre laika daw ba 1 kaji 19 kaw, ana n kap ai chyoi pra ai sagu a kasha sai hte e kashin kau ya sai, nga i. Dai na, yubak lu ai majaw, mara galaw ai, mara galaw ai majaw, dagam dala hkrum ging ai amyu aru arat rai timung, Chyum laika kaw tsun da hte maren, dai hpun hta jen da ai wa gaw, dagam dala hkrum ging ai wa rai nga ai, nga na, anhte a dagam dala hpe e, wudang ntsa kaw e shi jen hkam nna, hkam kau ya sai ngu hpe e, dai ni anhte gaw ja ja kamsham nna, Karai Kasang a kasha pai tai na ahkaw ahkang pai lu wa ni re. Yesu sha n shangai wa rai yang gaw, Esaia daw ba 1 kaji 6 kaw tsun da ai. Shinggyim masha gaw le lagaw ndung kaw na baw, hkum ting, matsat shapat re da, hpa langai mi mung, tsawra na zawn re, kabu na zawn re, n nga mat ai, mayawng ahpye alam, mara hkum hkrai rai mat ai da. Dai majaw, Yeremia daw ba 17 kaji 9 kaw mung, Karai Kasang matsat dik ai gaw, shinggyim masha a myit masin re nga na mung tsun da sai hte maren, ndai myit masin, anhte Karai Kasang hpe mara chyu tam chye ai myit masin re majaw gaw, myit masin ningma lu nna, myit n ngwi n pyaw ai, mai kaja lam hpe chye ninglen n lu galaw, n chye galaw rai na, dagam dala kaw mai kaw sha hkrum sha ging ai shinggyim masha ni hpe hkum hkrit mi, nga na, anhte hpe sa ndau hte maren, dai ni anhte gaw Madu Yesu anhte kaw teng teng shangai sai, anhte hte rau nga na matu rai sai, ngu na, Hkrismat mungga hku gade ning gade ning tsun timung, kalang lang, anhte kaw Yesu Karai Kasang rawng nga hpe malap ai, manam, lama ma kumhpa jaw na matu anhte nta kaw du ai, du taw ai, anhte n chye ai, langai ngai n tsun dan yang n chye ai, langai ngai tsun dan jang gaw, aw, rai re nga, ngu na, dai manam sa ngu gaw, anhte hpe e kumhpa lama ma jaw na matu re, dai Madu Yesu mung anhte kaw shangai ngu gaw, anhte a akyu ara a matu shangai wa re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte she n dum ai teng teng Karai Kasang gaw, anhte hte rau nga na matu shangai wa sai. Anhte gaw gaw re kun ngu ung ang wam wam dam dam rai timung, ndai Yawhan laika daw ba 12 kaji 32 kaw tsun da ai. Ga kaw na sharawt da hkrum ai shaloi da, shinggyim masha yawng mayawng shi hpe kamsham ai ni yawng hpe e, shi a kata de e gang bang la kau sai, nga na tsun ai. Dai majaw, Adam a majaw dagam dala aru arat tai mat ai zawn, Madu Yesu hpe kamsham ai marang e, anhte a n hpru n mai, n hkru n kaja mahkra hpe e gun kau la kau na matu, anhte she ai n kam ai rai timung, Madu Yesu anhte a matu mahkra galaw kau ya sai, ngu na dai ni ngang ngang kang kang kam nna, anhte gaw yawng a myit masin gaw Madu Yesu nga nga sai, ngu na hkap la kamsham na matu, shaning shagu Hkrismat galaw re. Ya ya, dai ning na Hkrismat hta ye ma ngai, ma nga Yesu hpe tau la na matu sha n rai. Anhte a kata kaw Madu Yesu nga nga sai ngu hpe e chyeju dum let Hkrismat galaw na matu re. Ndai kabu gara shiga hpe ndau na matu re, ngu na, ngai gaw dai hku hkap la kamsham nga ai hpa re. Rai timung, nang kaw, nu wa ni kaw, ngai kaw, Yesu nga nga kadai n chye ai. Tinang gaw Yesu nga nga ai sakse, ndai mungkan kaw e sakse tai ra. Ndai Ningpawt Ninghpang, daw ba 39 kaw e, Yawsep a lam yawng chye ai. Kahpu ni gaw le, Egutu ni, Ishmela ni kaw, hpaga hpung ni kaw dut sha dat ai. Kahpu ni grai kabu mat ai. Kawa a hkan nau ni kaw e, tsawra ai lam n rap ra ngu hpe mu nna, n ju nna, dut sha kau dat ai. Kahpu ni n chye kau dat ai yaw langai mi gaw, kanau Yawsep kaw Yesu Karai Kasang lawm mat wa ai ngu hpe, kahpu kanau ni n chye kau dat ai. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a chyeju lam hte du wa na matu gaw, Yawsep zawn, jam jau jam hkaw amyu myu hkrum wa hkra wa chye ai. Jam jau jam hkaw hkrum nna, anhte makam hpe karang ya na, chyeju lam de matut na woi wa, anhte ni, anhte Hkristan ni re. Dai majaw, nhkun de e bang na masing, dai kaw na, mayam hku na dut sha ai. Masha ni mayam hku sawn tim, shi kata gaw Yesu rawng nga re majaw, shi mayam hku n myit ai. Hparao hpyen du lauban, nta kaw du, ahprawng grai tsawm ai. Shanhte mayam mare ni na htung gaw, na hku maga mi de e, sumprang hte e, ahkyang de wan ju na, na hku jahku ya ai. Dai gaw, shangun chyam yu na, grak yang gaw, prat tup na mayam, grai grak ai. Yawsep gaw, masha ni mayam hku masat ai rai timung, shi mayam hku n myit ai, kata gaw Yesu rawng ai, Karai Kasang hte rau re majaw gaw, dai shi hpe mari ai mayam madu nta du wa ai hte, shi a marang e dai nta ni a, masha ni a galaw lu galaw sha sut lu nga mai lam, grai laklai ai mauhpa hku na jat wa ai da. Dai ni anhte Yesu, tinang gaw Yesu rawng ai, n rawng ai ngu, gara kaw du timung, mauhpa sakse mu ra ai. Dai kaw e, shi maga hku na gaw, madu hpe daw jau ra, Karai Kasang, mayam madu hpe daw jau gaw, Karai Kasang hpe daw jau re ngu ai makam hte shi daw jau marang e, mayam ni a sat lawat hku n nga, htum e dai nta kaw zaw lang ai, manu mana shagrau hkrum ai, rai jang, ahpraw tsawm ai, num wa amyu myu gunglau ai, shani shagu hka shin ai shara kaw sa gunglau ai nga Ijip laika kaw, rai timung shi, e, ngai n kam ai law, n sharawng ai law, lauban jan e nang hpe a na law, dai hku n tsun ai, ngai Karai Kasang hpe hkrit ai. Dai kaw na, abu kaning rai nna htawng du wa, anhte yawng chye sai, tsun mayu gaw, dai ni Hkrismat galaw gaw, anhte a kata gaw Yesu nga nga na matu re, htawng kaw du ai, shi Yesu hte rau re, Karai Kasang hte rau re majaw gaw, htawng kaw du timung, grau tsinyam kaba kaw tawt lai jang, grau hkik ai, grau reng ai madang de Karai Kasang gaw sa ya nga re. Dai ni Madu Yesu hpe hkap la kamsham sai ngu timung, gram ai ngu ai, ari ahpri, yak hkak manghkang amyu myu, n teng n man, n tara hku na anhte gaw hkrup sha ai, dai gaw anhte hpe gram ai re. Karai Kasang gaw grau lang manu na matu grau nna gram nga re. Dai ni anhte lama ma byin wa hkrum wa, myit daw myit hten rai wa jang, hkring mat n mai ai. Karai Kasang anhte hpe gram nga ai. Motorcycle ni mung n lang na ni hpe gaw n gram sai, bai lang na ni hpe gram ai. Tsawra nu wa ni, dai majaw, anhte gaw yak hkak manghkang amyu myu hkrum sha ngu gaw, anhte hpe Karai Kasang gram taw nga re. Chyum laika kaw mung i, chyoi pra wenyi hte shung na ka da Karai Kasang mungga gaw, anhte hpe sharai shading gram lajang, mye shading ya nga ai nga hte maren, dai ni Madu Yesu shangai wa nna, shi gun sa ai kabu gara shiga gaw, anhte hpe gram nga ai, ndai hku na chyeju shakawn chyeju hkam rai na, anhte asak hkrung yang she, Hkrismat galaw ai sakse chyeju, Madu Yesu hte rau nga ai ngu ai chyeju anhte mu lu na re. Hpang jahtum hku na gaw, Luka laika daw ba 2, kaji 14 kaw, lamu kasa ni shaman ga tsun ai. Mazaw lahta tang hta, tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni a ntsa, ngwipyaw kaw anga nga u ga law. Sumsing lamu lahta tsang hpe mung shaman ai, ga ntsa mung shi sharawng awng ai hta, Karai Kasang sharawng awng ai, Karai Kasang hte rau nga ai ni du hkawm ai, galaw gun hpai woi awn ai lam mahkra hta ngwipyaw gaw anga nga nu ga law, nga na matsun da. Dai ni, sumsing mungdan htawm hpang prat na lam gaw, Karai Kasang anhte galaw la n mai ai, n lu ai re majaw gaw, Karai Kasang tsep kawp mahkra anhte a matu galaw kau ya sai, ngu na myit mu myit hkut kamsham ga nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, ga ntsa e ngwipyaw ai lam anga nga na matu, dai ni Madu Yesu anhte hpe matsun ai. Chyum laika hta anhte galaw ra lam, n teng n man ai mungkan hta tengman ai tara shadan shadawng na matu, n lu lu, n lu sha ai hpe e, jaw lu jaw sha lu na matu, galaw lu galaw sha lam mahkra ndai Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na matu, ga ntsa e galaw ra lam ni mahkra hkum ting num Madu Yesu matsun da re. Dai ni nawku hpung hku na woi awn ai hkum ting num ngu gaw, anhte hpung komiti ni pau la n rai. Madu Yesu sumsing hkringhtawng, Madu Yesu matsun da sumsing hkringhtawng hpe dai ni anhte hkan dagraw nga re. Myu sha lam yan, Karai Kasang mung, Madu Yesu mung, amyu langai kata kaw shangai wa ai. Dai majaw, dai ni anhte kadai hpa amyu re ngu na, shani shagu, garu, jahtau n ra, hpa yi nga yang, ndai 1 Samuela daw kaba 17 kaw, grai hkrak ai shabrang Dawi kasha, Betlehem prang ga mare kaw e sagu rem ai, kahpu ni marai masum, baw Shawlu a hpyen dap kaw, wa ngan wa ja lahkum kaba ni gaw majan gasat ai de woi nga. O hpa n chye ai, ndai hkungga nawng poi kaw pyi gaw, kawa gaw n woi sa ai. Atsam nau n nga, rai timung, shinggyim masha hku na gaw dai hku mu rai timung, shi a kata kaw e, Emanuela ngu ai Madu Yesu, Karai Kasang nga nga ai. Rai majaw gaw, ahkyak ai bungli galaw na shaloi, shi a sagu rem ai ten na mahkrum madup, mabyin hkaja da ai machye machyang hte Karai Kasang hte hkrum dat jang, dai ram hkrit hkam ai Goliat hpe gasat dang ai. Dai anhte yawng chye ai. Rai hpang e, Shawlu hkawhkam a ga sadi gaw, ndai Goliat hpe lu sat jang, kumhpa kaba jaw na, dai gasat dang ai wa hte shi a amyu ni hkawhkam wang de shang lu na re, hpyen amu n-gun ra na re. Israela amyu lakung 12 nga nga rai timung, kamsham ai Yuda lakung na Dawi a makam, gade ram Karai Kasang masat masa galaw ya ai ngu hpe e, dai kaw mu lu hku re. Dai majaw Karai Kasang a ga sadi gaw grai teng ai, grai gring ai. Dai majaw gaw, Dawi a lakhtak kaw n lu galaw ai, daru magam ahkaw ahkang, daru magam atsam nga timung ahkaw ahkang n lu ai, kawa n lu galaw ai, i, nawku jawng ni n lu gaw gap ai, shi gaw gap ai, bai na, moi de mung, htawm hpang de mung, kadai n nga sa na, lu sut lu su dik ai shaman chyeju shi lu ai. Rai timung, nang kaw langai mi gaw Karai Kasang a chyeju kaw e bai len mat wa lale, majan ngu n nga mat wa ai, Solomon a prat gaw. Majan ngu, dai gaw, kaji kawa ni a makam hkringhtawng ngu ai, shu mashi shu masha ban prat du hkra, hkam sha lu ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung masha ni, Madu Yesu, law htawm hpang na lam gaw anhte myit ru na sai, Madu Yesu yawng galaw kau ya sai, dai ni anhte ga ntsa e ngwipyaw na matu, dai ni anhte atsam dat ra ai. Ngwipyaw lam hpe shabyin na matu gaw, Karai Kasang hpe e kamsham ai ni yawng a shang lawm ai, shachyen shaja ai, shakut ai hta, Karai Kasang mauhpa amu madun nga na re, ngu na, sakse, Madu Yesu rawng ai, n rawng ai, ngu ai sakse hpe e madun let, kabu gara Hkrismat a chyeju hpe e matut nna, tinang kamsham ai ni shada mung sakse hkam, ginlen hkat, n kam n sham ai ni hpe mung, ndai amu shachyam shabra na matu, Karai Kasang nambat langai n galaw n mai, kadai mung kamsham ai ni hprai n mai ai magam bungli re, ga ntsa ngwipyaw ai lam byin na matu gaw, dai ni anhte nawku hpung hku na woi awn nga, hkum dingnum sasana galaw yang she, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng ai amu, dai ngut jang, hkawhkam amyu ngu ai, anhte hkam la lu na re, ngu na, kabu gara Hkrismat mungga hte e, amyu sha ni yawng hpe e, ndai hte n-gun jaw shatsam dat nngai law, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.